Thok thik lokorok bahai tongbai nirok kaham tongna hinwi kha khaio hinkhe nirok tini belai kwdwkma ni kwdwkma yami aphuru video kaisa dajak ba tini tak hai soi phila ha hinkhe nirok title thaimani nugwi nirok sikhana twma khainai bahai wngnai nirok busikhana hinkhe Daniel masa twma hinwi Swrangchati o samung khai tongnai. Swrangchati o media khai tongnai, boni bagwi tini kok salainai ta. Hinkhe bono bobo teta jal ha, sok la ha, hai wng la ha. Ang swkang phuru sini sai khna hwndo, ang bo tai rok kok sa muchung liya si. Sari langma sari mani si. Bo si kok khna thoya, khna thoya, khna thoya si khna la hinkhe ba, hani bagwi ni ang tini ma phai philang kha, buchi la ha. Hinkhe swkang first time video, bon video naina lagra sinai do. Busi ha, ye boni video nai nai. O jaga mayung kwthwng tabuk je phai tongmani, o jaga mayung rwngnai, mayung tangbedek, wngkha bolong tangbedek ni bisingo je o jaga chakri khai tongnai rok, mayung rwngnai rok phano phaikha tabuk jora tei. Ang sung to. Khajang na. Saba ang media se ble. Nwng media khe tang kha ba ang ta sung de. Tam nono swngmaya hai de ba. Logo bokhorok kharam tongo. Ang nwng sung tam dorkar ba. Nongni ha kaham ni bagwi sa sung le. Kaham ni bagwi ya ta sung na. Hingke? Nwng sung sabo. Tang kha ba mayung phaimani. Tam dorkar ang sung ta. Sungwi ta yang borok tongmo tongo. Ai bui ta borok gila munu ya da. Yam tin sadi ta. Ta sung waisa rasa sa nwng media khe tang kha ba. Nwng media khe tang kha ba. Ang to nwng bai walaina phai ble. Nong o jaga, nong na jaga ko khoti poran khaijak mani abono sable. Kok ta bang nang ba. Nirok nuk paile hwna, hingke video nuk hwnna hai ble video nukmani pore tak tongma hin sakha, podre por, podre por thaparnai phu, saunai phu, tongmani ano swngthai phu, hai phu, media rok do, media rok aswk dorok kheno je ba hanya, yakung hanya, mokol hanya, wngphuru aphuru hwnkhe no chuba phaidi, saudi, borok se thung phunugo chini Tripura o ba alka jaga bo ta, ta Meghalaya hwndi, yang kwbangma jaga o no media rok aswk dorok kheno omo hanya, bomo hanya, bomo kaha thung phunugo. Bo si ta mwkhra no kosol le, hai mwkhra hai khe aswk tongmani si bo. Bo chokma nungliya ni bagwi si, buchila ha, chokma nungliya. Tei or jaga ni bo chok rok ma nungliya, tei twmal wngliya hai si. Mo bokhorok khible motrok bo, motrok no ta refresh ma toknai. Ani gandar phaile hai rok hwn phaile refresh tok thar pai ni. Mwkhra no kosol khe naidi hin, tabo photo naidi, mwkhra no kosol khe aswk tono bwlai hin. Tabo basa tena mwkhra no kosol khe. Aswk mwkhra jara, omo motrok no kheno buphang rok kasa rw nai. O mwkhra no khe ta buphang sa, buphang rok kasa rwui borok no ha kuchi, kuchi, kuchi khe pung rw nai. Nwng trok no le thapra roi jaga proof sa roi rwnai ang le. Manglai le hwnkhe ta media no sak bok ya, media bahai khe no kusu karo, mwtai karo, nirok siya kho. Hinkhe ang tini video rok mwtai rok khai musuya do, buino roast rok phu, twma phu, mwtai rok ang khai musuya do, aphano ma khai le ha. Mano hwnle mwtai rok khe nai maya ta, gothok jaya hai si. Nirok bo gothok jaya wng tongnai. Hinkhe jo bono naisrai tongnai rok jotono like khai di, comment khai di, share khai di. O video no ta aswk dorok khe share khai di, je mwkhra jara no. Jotono mwkhra jara hwndi, boni bumung joto mwkhra tini ni simi bono mwkhra jara hwnlai di, buchila ha. Mwkhra jara hwnkhe no saichung, saichung khe no aswk moknai, buchila ha, bono khe mwkhra jara. Bukhuk chuklangma naidi hi, bukhuk tolangmani si, bukhuk bo bor jaga sai ba phaila, thopo o se naidi hi, boss hi swijak si thopo rogo sa si. Hakhe joli jak khe boss ba. Oro Tripura ni boss ta bo thapra roi waisi bai ni yaksi kong ba, yaksi kong ba nukya de, yaksi kong ba bo thapra roi dak dak yakarwi ni. Buchila ha, tei bwrwi rok no hakhe ta hwndi, nwng tong di, nwng kaham di, media rok no support khai di, joto no je nini mobile tikhlai le ta ni di no bo joto media sim se manglai bo. Mobile rok, mobile nai le hwnkhe TV rok hwn kwrwi ba, mobile nai le hwnkhe chwng media no nai ma naigra o, tama hanya de sa, tama kaham de sa, media rok kaham ya rok saya hai se. Sala hwnkhe no kaham khe saui swngwi, swngjakma le twma khe bo sadi kok samaya khe bo samaya, ang sawa rwngya. I sadi kok twma joli thai wngna bo kaijak ta sa phaidi pui hwnwi. Bono borok sebo kaijak sa phaile bo mwkhra jara no sebo kaijak sanai bo. Mwkhang par langma se nai si hi. Mwkhang kaplar ma khe paijak. Bo se hai kaijak ta se bo thopo rok bo bor jaga bo paina jak kha ta. Buino khok na nogo thopo rok sa si boss rok hi swijak rok. Thapra jaknai. Aswkno ang video rok aswk rok log rok muchungya, ang buino bo muchungya, aphano tini khe ang belai dukho wngjak ha, buchila ha, media rok no hai khe sak bok ya wngjakmani, media rok kusu karo, nairok chini Tiprasa rok no. Age ni simi nai phaidi, media rok si kusu karwi tei phaibo, tak tma sinai kok sok phaina bo ma salai sinai. Omo Komol, Sir Komol Koloi, bo bo swkang phuru ni simi ni hakhe o kwrwi chini Tiprasa tongma wng kwlwkjakno thung phunukgo, buchila ha je kwlwkjakno, hakhe si tabuk jora twi aswk wngwi. Buchila ha, tabuk jora tei aswk wngwi. Oro sorkar phu, oro morkar phu hin borok phunukya, buchila ha. Borokno si mokol khaiwi phunukjak ha khe si public rok aphuru si sao. Hinkhe ba haini bagwino borok doro doro khe samung khai ma rwi. Buchi ha, ani media rokno hakhe sak boya tang di, bo mwkhra jara, o mwkhra jara yoi. Hakhe sak boya tang di media rokno. Media rokno salute rwdi, hinkhe aswkno ani video o aswk pailaisinai, ang khai muchungya tei ma khaila ha, naisrajak ha, jolajak ha ba. Hinkhe dori teini video malai lai phisinai, tabukni video bo do, ang entertainment bo khaisinai, entertainment bo omo tini ba entertainment ya, entertainment bo kisa tongo, hinkhe tini video hinkhe no, o kisa rw sai, hinkhe phwrwngmani hai, khonglaimani hai, salaimani hai ta. Aswkno hinkhe tei kaisa kok, sapta o kaitha, kaibrwi rok, kaitha rok video dama sinai. Tamoni hwnba ang bo Shillong rogo phaiwi samung khaima tong phai ble. Hinkhe bo nini buchi tong ta, hinkhe short film rok bo tei besi dui ang khe nuk sinai, aphuru khe regular khe phunuk lai sinai ta. Nini bo naisinai tong bai khe tini comment rogo ang video da phuru ta. Tini husni ta khwna omo tini horo khaimani ba khwna phungo nuk bai sinai ta nini obo video no. Hinkhe bo tini salai sinai. Tini ang video kaisa dala ha, bo prank khaimani, oro nugo comment rok kaham kaham rok ha, baksa baksa bo hamya bo rok ha ta. Hinkhe aphano belai joto no, joto no kaham rok ha. Hinkhe aswkno teini video malai lai phisinai do, dra.